Ureuëng doa nyang barô geuteurimong lé Allah Taala, ureuëng nyang meudoa beuikhlas. Lôn tanyong mak, aneuëk keu mak di meudoa ék han ikhlas? Ikhlas. Aneuëk keu ayah di meudoa ék han ikhlas? Ikhlas. Meunyoe ikhlas mantong, walau sikrek bismillah ibaca lé aneuëk, geupeutroh lé Allah Taala. I dayah mi sering that awak masruk itamong jén. Watée itamong jén geureubak-geureubuk, geureubak-geureubuk itamong jén. Troh yah geujak cok. Watée troh rumoh rupanya meutamah brat lom jih laju. Kheun lé mak, "Ya bu, nak cok hai teungku-teungku imum nyoe rajah kadang puléh." Troh teungku imum nyoe rajah. Teungku imum rajah ai dara lôn ngon tamong jén. Troh teungku imum ka poh 2 malam, geukalon mata ka teuthot. Geuman bak ulée geubaca ayat-ayat lé teungku imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Trok lé jén nyan. Oh, hana ca nyoe sang jén raya panyang. Geubeudôh teungku imum lagée ding ya. Dudoe kheun lé mak, "Ya bu, nak cok hai dukon-dukon kadang api bak dukon." Geuyue dukon, rupanya dukon na habéh peunutoh hana teubi-teubi jén. Na adoe sidroe barô glah 2 SMP. Adoe barô glah 2 SMP beudôh jih. Tengok bak mak, "Hai mak, putra lé kabuet malam-malam deungon han. Boh pu ka kalon kak tamong jén jih. Mak neubi lôn seumbô teuka." Kheun lé mak, "Hai kah! Ikah deungon susah kapeugah nyoe, kapeugah jih kutubu ipai seung keu yai dilée." Hai, neubi teuka kadang puléh, tapi peurasaan na lôn teh ngon, tapi hana puléh. Dudoe kheun lé yah, "Ya bu." Pu tajok teuka. Oh, marap até ku siagang. Neujok teuka kadang bit puléh bak jih. Keu neubi puhai lom nyoe han kara kuaéh teungoh kuyoe. Oh, boh ci ju teuka. Iduek bak ulée ka. Nyoe lheueh ulakée lé teulah pu baca hai pura-pura ulakée peunoh. Meulai ju. Jeuet kheun. Imat bak ulée ka. Bismillahirrahmanirrahim. Abu, kai baca bismillah. Deungoe peue kheun lom. Bismillahirrahmanirrahim. Ka dua go, go kam? Sunat, sunat, sunat dua go. Kheun lhée, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Peue doa mi baca? Doa ma? Doa makan. Nyang peureulée peugah keu nyan puléh jén. Iteubiet jén lam badan krab iteubiet. Meureumpok sabe-sabe jén laén teungoh duek duha. Teungku imum rajah hana geuteubiet. Dukon rajah hana geuteubiet. Aneuëk miet cirét rajah kok geuteubiet. Hai. Ubena badan manusia ka kutamong barô malam nyoe lakée pajoh ku. Doa makan baca. Meunyoe hana kuteubiet jadeh malam phon, malam phon, malam phon malam nyoe. Nyan kalon mom dua pakon iteubiet karena ikhlas. Makanya na ureuëng masruk hana payah baca peue laén, baca doa makan mantong. Apalagi pruet krok tu kan, maka lah iteubiet. Ureuëng syik lôn nyang lôn tuan peumulia, nyang lôn peugah putra mi, landasi aneuëk deungon ileumé agama. Dilée pinyueng masa mudah mi lam gampông rata sagoe na balée beuet. Cuma teungoh tajok. Itanyoe uroe nyoe kon han tapeurunoe keudroe, teukadang ileumé tanggong. Tajak beuet tamat Iqra 6, kiban tapeurunoe aneuëk teuh. Kadang meuah cakap itanyoe jangankan peulaén, jangankan peulaén. Kadang meupengumuman meulasah hana jeulaih tapeugét. Jangankan tapeubeuet aneuëk teuh. Jangankan peulaén, kadang itanyoe bang bileue meulasah malam puasa hana keumah, peue tapeurunoe aneuëk teuh. Meusé malam phon paih malam puasa keunong ija krong ju ngon paih, jak ju meulasah, hantom meureuka meulasah. Paih meudoi ikot, ikot Teungku Imum. Teungku Imum nyoe ka hantom, lheueh seumayang taraweh, baca seulaweuet. Bék lôn Teungku Imum. Peue bék lôn, peue keu adang likot lôn. Keu lôn dan likot droe, droe nyang adang ikot lôn. Ka meutuwang Teungku Imum. Ho meukoji lheueh seumayang kah bileue. Ka seumayang ju, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Geujok mic. Cok mic, bang. Bék lôn Teungku Imum hai, lôn hantom. Peue bék, meulai ju. Hai Teungku Imum bék lôn bah malam singoh hantom. Malam nyoe ju. Ka keucok ju mic ju lé ayah tanyoe. Lé ayah aneuk miet tanyoe. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah wallahu akbar. Tho lé Teungku Imum, "La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd." Ka uroe raya. Padahai barô malam bak safon. Nyang ban-ban tingkat tanyoe kiban taneuk peurunoe aneuk teuh. Maka tajok bak beuet. Kadang bèk nyan meuseu tinggi, peunguman meulasah hana jeulaih. Meuseu bak siuroe gotong royong keu lé Teungku Imum ai. Ka éh meulasah. Ka peugah peunguman dah. Uroe Minggu gotong royong. Uroe Minggu boh cit. Oh, kaya ju. Ju gagah that bak trok mi lom. Ka peugah ju bèk ka kheun reuloh miet-miet nyan. Jeuet. Uroe Minggu bak cit. Oh, uroe Minggu. Uroe Minggu lheueh Sabtu. Oh, bagah ju. Gotong royong ka peugah bak dua ko. Jeuet bak cit. Pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa meu'e cut tampôh deungon geupéh labang teukepak. Soe meuninggai? Ulang lom, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka munah semula teugleng lam blang. Soe meuninggai? Deuh lom pengumuman meulasah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uroe Minggu gotong royong. Pak keuchik rab hang reupai jeuem lasah. Kutunyok bak mata hai, kuyue peugah gotong royong pakon ureueng meuninggai. Loading bagah-bagah ju meunoe, kuimum meunoe, bèk lé beungèh, teulô, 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 teulô. Kiban, ijih biasa, meunyoe tapeugah ureueng meuninggai, gèt keudeungoe. Tapi that ka meunan? Nyang peusi teungoh nonton TV, na ureueng meuninggai. Peubuet TV, soe meuninggai, soe meuninggai. Walaupun teuk peurayek lom. Sebab ureueng meunyoe pengumuman dua macam, nyang gèt keudeungoe, nyang gèt, nyang phôn ureueng meuninggai. Nyang phôn ureueng meuninggai. Nyang keudua, bagi péng. Nyoe bukan? Meunyoe pengumuman ureueng bagi péng, kok gèt keudeungoe. Maksud pengumuman meulasa, pengumuman. Bagi masyarakat gampông Peureulak, nyoe péng BLT ka teubiet. Singoh beungoh, neumé KK bak kantô pos bèk awai that, poh 10 baru neujak. Poh 9 meutipèe bak kantô pos. Tapi meunyoe pengumuman beuet geubeuklo-klo droe teuh. Pengumuman kuimum pengumuman. Malam nyoe malam Rabu na beuet di meunasah. Geupreh kuimum hana troh-troh jeumaah. Kadang satu ka troh, hana troh geupeugah lom pengumuman, pengumuman. Malam nyoe malam Rabu na beuet di meunasah. Hana troh-troh ureueng. Keu singoh uroe meurumpok ngon Teungku Imum bak keudè hai. Hék kupeugah pengumuman meuklam, peukah na kajak beuet. Pajan? Beuklam. Injih lôn kén teh-teh miet. Teh-teh miet meunyoe bak beuet. Meunyoe bak eumpeuen takue, bagah tanyoe. Nyang ban-ban tingkatan. Maka nyang lôn peugah keu nyan mamtuah. Nyoe masa hana hék meunyoe taneuk didik aneuk. Maka mamtuah, taintat bak-bak peundidikan agama lam gampông na balè-balè beuet. Harapan tanyoe aneuk beumalém, harapan tanyoe mi aneuk beujeuet beuet. Maka meunyoe takalon lam kitab mamtuah, bèk jiôh lam kitab Ta'lim Muta'allim. Na geupeugah inan syarat. Peue geupeugah? Ileumèe agama tamsé intan, hék kon wayang bak tamita, han meureumpok ileumèe Tuhan, meulainkan nam peukara. Peurtama phôn beuna fikiran, cuma teuma nyang keudua, jeumat bak beuet ngon meu-ulang, bandua nyan peunteng lagoina. Teuma nyang keulhèe beuna sabaran, macam cobaan nyang troh bak gata, leubeh-leubeh daya syaitan, macam-macam dipeurupa. Dikheun bèk lé kamoe dagang, kaseb 'oh nan kon malém raya, adak malém gata insan, syeuruga nyan kon milék gata. Nam boh syarat mamtuah bila mana na nam boh syarat nyoe ék neupeuna bak aneuk neuh. Droeneuh mak yakin bak neudidik aneuk ngon nam boh syarat nyoe, insya Allah aneuk akan jroh, akan jeuet, akan Peue nyang teuinginkan? Nyang peurtama beuna pikeran, mi. Adak tajok aneuk mi nyang na pikeran bacut. Tasortir-sortir lah. Itu na cit tasortir aneuk ya mi. Ho tasortir, jok kuliah. Ukuran kampus nyoe han lewat, universitas jih han lewat, kampus jih han lewat, baru tajok dayah. Pane lewat mangklo. Troh phone interview ngon dosen, nyang dosen, "Soe nan keuh?" "Hah?" "Nan keuh soe?" "Hah?" "Nan keuh soe?" "Hah?" "Nan keuh soe?" Ilong gampông beureulak. "Nan keuh nyan gampông," ipeugah. Nyan ban-ban ureueng. Maka takalon mak kan. Meunyoe bak beuet kan tak peugah mak meutuah, kalon ureueng beuet. Sigoe-goe meuseu taseumeubeuet bablah ureueng inong kan tawoe, tawoe hék, taék, taseumeubeuet meutamah hék teuh. Iduek bak sagoe meucupong, meunan di jilbab, ka meu'èe lalak, hana meutateu'oh pih. Nyo, tapi jak ceuramah sigoe-goe bak rumoh sikula mi kan tateu'oh peugah pih. Neukalon mi meuseu bak rumoh sikula ka cukôp gleh-gleh ureueng. Bak kampus, meuseu doktor, neukalon mi gohlom misuntik karab puléh teuh. Nyo kah? Meunyoe bak kuliah-kuliah mantong hana geu nyang hi, nyang kureueng-kureueng hi, nyang gét-gét mandum keudeh. Bèk jiôh mi meuseu polisi, mantong polisi, na nyang soe polisi? Nah, hana. Meunyoe na soe polisi, hana teumpat ju, meunyoe polisi soe, ék suprip ka beda ju. Tip tu. Dikeue polisi. Mana sim? Mana neng kah? Ka sim, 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 teupuk soe. Tapi meunyoe bak beuet keu meu'ah cakap mi, meu'ah cakap tapeugah. Dum. Geuwoe teungku soe nyan u gampông geuna balée-balée ék manok geuseumeubeuet aneuk miet. Geukheun lé teungku, nyang teungku soe geukheun. Nyo, angeut langét lôn kheun. Mek angeut langét lôn kheun. Geukheun teungku ka kheun lagée lôn kheun, bék ka kheun lagée lôn kheun. Angeut langét lôn kheun. Mek angeut langét lôn kheun. Maksud teungku ka kheun lagée lôn kheun, aléh kukheun, aléh ka kheun, nyang bék ka lurus ulôn. Nyan maksud teungku. Angeut langét lôn kheun. Mek angeut langét lôn kheun. Aneuk miet keu lôn pri beureutak aneuk tanyoe. Kheun lé teungku, aléh. Kheun lé aneuk tanyoe, aléh. Prek nampak coe biet-biet. Nyan ban-ban tapeugah. Maka pakon hami nyang tidak jipeugah takalon nyang higap lam ulée lam kawan. Takalon seumalam nyoe tampil cukup bereh-bereh, beureukan nyang hafai ayat Quran lancar. Peue nyang geutanyoe lé Dewan Hakim, jeuet di mandum mental pikri. U dayah na jeuet. U dayah na jeuet mantong. Hai teungku, peutak jeuet u dayah hana péng, péng na keudroe mantong. Ilôn mi lôn peugah, i dayah cuma 'et glah lhée sagai nyang kirém péng lé ureueng syik lôn. Man pat péng, hom na keudroe. Watée keublek cit na keudroe. Nyoe, meusti teungoh-teungoh beuet na ijom malée. Di sumi. Nama-nama nyang ka lheueh kamoe kheun nyoe saat teuk, treun posko sôk bajée putéh tak seumayang jeunazah. Yes, kamoe seulapeh ilée. Rupanya ka na roh nan, gantoe ju bajée-bajée putéh, jak seumayang jeunazah. Lam tewoe nyoe ka beureh tabloe kuah han teuk bumoe, bék tapajoh keu masen sabe. Watée idong moto, muka amplop, krek muka amplop, sibée teungoh. Seudeukah lé, jih dah lagée biasa. Ah, lagée biasa seudeukah. Ya, nyang saka, minyeuk, bawang, segala macam. Seudeukah lagée biasa. Nyang seumalam ka na buet bak kubu, buet bak kubu. Ladôm ureueng na peudong hujah, na pakat meudawa nyan buet bak kubu. Meuseu teugeue hai teungku nyoe, teungku kamoe peureulée buet bak kubu hai bak ureueng syik kamoe meu 3 minggu. Geutanyong padit teungku seumalam. Hai 200 ribée mantong keu ngon JPI. Keu lé luwet meuhai that keu teungku 200 ribée. 200 ribée meuhai. Teutinggai balek, engkau jaga beko padit seumalam. Hai jaga beko 200 ribée, 200 seumalam. Peubuet jih, iduek-duek ateueh beko, pi beurokok. 200 ribée seumalam. I kamoe meunyoe beuet u kubu mam tuah poh-poh 2 malam, malam Jumat ujong pré-pré. Bayangkan keudroe. Nyan poh 2 malam duek ka lé keu kubu ka pok-pok rueng. Itanyong hai, nyang meuninggai melahirkan pat sampéng kubu. Man nyang meuninggai mupok beureutoh utak, blah nan. Nyoe tipe kubu, nyan ureueng ipoh malam rosa. Nyang ban-ban mam tuah. Tapi nyang lôn peugah keu nyan, raseuki na keudroe dayah. Tak jeuet beuet na raseuki. Na tam neudeungoe ceurita mak Ironeuh ureueng gak jeuet beuet aneuk dayah geupeubloe lampôh blang, na tam deungoe? Nah, na tam deungoe ceurita ureueng gak jeuet beuet u dayah geupeubloe glé-glé, na tam? Na seuring neudeungoe ureueng gak jok aneuk kuliah geupeubloe lampôh blang, na tam? Na pacok lom. Nyoe masa mak meutuwah, carông that aneuk mak meutuwah, meunyoe hana ureueng dalam, pih aduek pasoe. Nyoe masa lôn peugah. Maka mak meutuwah, bèk yö neujok aneuk dayah. Nyang kiban neujok, nyang peurtama beuna fikir, beuna fikiran. Nyang keudua, jeuet beuet ngon mulang, beuna keuyakinan. Bak droeneuh mak beuidup keuyakinan, bak aneuk juga beuna keuyakinan. Dubna tingkatan beuyakin tanyoe mak. Watèe meusi woe aneuk bak beuet sigoe-goe, meusi bak balèe-balèe gampông tatanyong hai nyak. Pat ka kabeuet? Oh, ilôn mak bak anakom, aci ulang sigoe. Iwoe aneuk bak dua, hai nyak pat ka kabeuet? Oh, ilôn mak bak Abu Tausi, aci ulang sigoe. Na tom neutéh-téh yue mi. Nah. Bèk seumeungeut keudah reudôk, oh. Neuyue sigoe-goe mak. Pakon watèe tayue nyan aneuk miet meutamah seumangat, oh, berarti ureueng syik lôn na hai keupeureumeun lôn. Maka mak meutuwah até sigoe-goe kadang roh geupoh di teungku. Nyan bèk tacok koré até. Nyan syarat nyang keudua. Nyang keudua, beujeuet beuet ngon mulang beuyakin. Meunyoe droeneuh yakin mak meutuwah, aneuk yakin, insya Allah geubri jeuet lé Allah Taala. Pakon? Karena sama-sama yakin. Teuingat lôn jameun mak meutuwah, na sidroe aneuk ureueng gasien. Aneuk ureueng gasien nyan mak meutuwah galak keu aneuk raja. Dudoe peugah bak mak, "Mak, ilôn mak ka na dara barô." "Oh, bèrèh, pat dara barô?" "Aneuk raja, mak." "Oh, aneuk raja. Hai gam, ma keuh bak rumoh raja nyan seumeurah, bèk ka peugah ngon kon malèe teuh." "Ho mak, ilôn pokok jih aneuk raja beujeuet keu dara barô lôn. Meunyoe biet galak ka lakèe keudroe, lôn han kujak." Ijak aju aneuk raja, aneuk ureueng gasien nyan bak aneuk raja ipeubeuhe droe. Phon ijak bak raja lé, "Raja, peue na amat?" "Amat na ni." "Bungöng dikeue rumoh droeneuh raja ka na soe sibu-sibu?" "Ka na." "Soe sibu?" "Peumadam." Alah, raja bangai. "Keu nyan raja bungöng, bungöng, bungöng ka na soe pageue?" "Mah na keu lheueh pageue cukôp manyang-manyang." "Hai raja, keu nyan aneuk droeneuh ka na soe po?" "Alah, hai amat budok, peugah na ka peugah, meunakon ka. Ka bri bunoe keunoe peugah." "Oh, meunyoe nyan hai mat gohlom, pakon peue na rencana?" "Ilôn meunoe raja rencana lôn jak lakèe aneuk droeneuh keu dara barô lôn." "Oh, hana masalah mat. Jeulamé dua boh mok mutiara putéh." Dua boh mok mutiara putéh jeulamé si Amat, breuem saboh mok di rumoh. Tapi teuingat di si Amat pun teuingat di, "Man jadda wajada." Siapa bersungguh-sungguh pasti akan mendapat. Nyoe meunyoe yakin pasti kurumpok aneuk raja keu lôn. Ijak bak aneuk raja teuma, bèk teuk item yah, item aneuk meuramah cit. Troh bak aneuk raja, rupanya aneuk raja nan di putri. Rayuan si Amat pih bèrèh. Troh udeh kheun lé si Amat, "Oh, dek putri. Namaku Amat." "Putra teuma?" "Namaku Amat memiliki makna untuk dirimu. Yang pertama A, almarhum ayahku pernah berpesan bahwa dia akan datang untuk melamar dirimu untuk diriku. Yang kedua M, memang aku sadari aku orang miskin. Jangankan lôn peunang istana, lôn peunang saboh labi-labi." I putri muma ngon bai deuh. Dudoe kheun lé putri, "Oh, Bang Amat, namaku Putri. Aku juga memiliki makna untuk dirimu. Yang pertama P, pulanglah." Reuloh si Amat. "Pulanglah, sampaikanlah pada ibumu bahwa aku siap untuk menjadi menantunya." Nyan kheun si putri. "Yang kedua U, untuk apa hidup di istana kalau merana tanpa dirimu?" Ka bèrèh lé si Amat. Nyoe kacan, tinggai jeulamé, tinggai dua boh mok mutiara putéh. Pat tacok. Teuingat di si Amat, "Man jadda wajada," soe bersungguh-sungguh pasti akan mendapat. Ijak si Amat iwoe rumoh icok tima saboh. Lheueh icok tima lé si Amat iwoe rumoh, iwoe ijak u laôt. Troh u laôt idong lé si Amat keu barôh, icok tima iseuet laôt. Watèe seuet laôt ikheun lé si Amat, "Tho tho kréng, tho tho kréng, tho laôt piléh karéng." Nyan sabe babah hai. "Tho tho kréng, tho tho kréng, tho laôt piléh karéng. Tho tho kréng, tho tho kréng, tho laôt piléh karéng." Ideungoe lé gét hai. Aci kiak kalon sigoe tho mayang-mayang jak seuet laôt. Tho laôt keumah meusaboh gampông teuh. Ijak aneuk buah eungkôt jak kalon, mantong lagèe biasa si Amat, "Tho tho kréng, tho tho kréng, tho laôt piléh karéng." Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana. Nabi, ya Allah, beutho laôt, beujeuet lôn cok mutiara, lôn neuk meukawen ngon aneuk raja. Ideungoe lé eungkôt, "Eh, hai Amat budok, rupanya peureulèe mutiara rab keumah awak kèe." Ipeugah bak bos, "Bos, rupanya nyang seuet laôt peureulèe mutiara. Cok mutiara empat saboh kôm jak jok keu si Amat, bèk tho laôt keumah bandum." Rupanya teungoh seuet-seuet laôt si Amat ka deuh mutiara saboh drom. Jeulamé dua boh mok, icok ju lhèe boh mok lé si Amat, tinggai saboh mok ngon bulan madu nyang meu'en-meu'en. Imé keu raja-raja, nyoe ka jadèh aneuk droe keu rabat lôn. Pat jeulamé, nyoe pat jeulamé, dua boh mok i teungoh. Le that goe mat, i teungoh teuk seudeukah keudroe. Oh, bèk ulok mak tampa keuh. Beutôi raja, nyoe keudroe. Nyang peureulèe peugah peue bak meutuah. Pakon si Amat berhasil, walau jih ureueng gasien berhasil mendapatkan aneuk ureueng kaya? Karena bersungguh-sungguh. Meunan cit mi tanyoe bak tadidik aneuk. Droeneuh mak yakin bersungguh-sungguh bak neudidik aneuk. Aneuk juga yakin bak mita ilmu agama. Insya Allah meutuah aneuk droeneuh akan sukses dan akan terwujud apa yang kita inginkan. Nyan syarat nyang keudua. Nyang keulhèe beuna sabaran macam cobaan troh bak gata, beusaba mak meutuah. Mungkin tanyoe mi leubeh gèt seudeh jinoe mi ketimbang seudeh keu depan. Jinoe meunyoe aneuk mantong ubit-ubit sayang tajok u dayah kon, troh u dayah i Magun hanjeuet, troh u dayah i Beudôh Éh cukôp awai-awai. Sayang teuh bah watèe rayeuk mantong. Lagèe haba bunoe mak lôn peugah. Yoh watèe ubit hana tapeureumeun, watèe rayeuk aneuk nyan jeuet keu beuban, jeuet keu malapetaka bagi geutanyoe. Maka beusaba mak meutuah. Dub na saba meuseu na aneuk i dayah sakét bah peusakét geude. I dayah sakét hana peulaén biasa, teutap gatai biasa. Keubukti meunoe mak meutuah nyan teungoh taduek-duek lam bilék, troh aneuk miet jak tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Soe luwa?" "Lôn, Teungku." "Peue na?" "Neubi HP sa, Teungku." "Keupeue HP kah?" "Oh, telepon mak, Teungku." "Peue kabeh péng?" "Péng mantong, Teungku." "Mak putra cit?" "Na peue lôn peugah." Tajok meusa HP, cok HP. "Nyoe bèk kaba u laén, inoe keu bilék ka telepon, ék kumita HP ndeuk." "Jeuet, Teungku." Iduek keu bilék telepon mak. "Assalamualaikum, Umi." "Waalaikumsalam." "Sipo HP nyoe nyak?" "HP Teungku, Mak." "Pakon keuh?" "Sakét lôn, Mak." "Peue sakét keuh?" "Gatai, Mak." "Pat gatai keuh?" "Han kujeuet peugah, Mak, malèe keuh." "Pat gatai ka peugah aju." "Han kujeuet peugah, Mak, malèe keuh." "Meunyoe malèe, kiban kuba ubat. Pat gatai?" "Bak punggong, Mak." Geujak lé mak geuba ubat-ubat. Maka meunyoe gata cit biasa bèk enteuk ngon alasan nyan gata, peue jeuet neucok aneuk u dayah hana lé nyoe u dayah pane, na Teungku sabe-sabe gata i dayah. Awak dayah biasa ka meuri min kalon awak dayah lom laloe, meusti jak-jak khanduri laloe, geumaru-maru. Meusti meubloe neubi rukok saboh, nyan biasa, tuwoi. Biasa nyan mak meutuah, bèk kira-kira nyang tacok u dayah. Maka beusaba teuh mak meutuah. Nyan syarat nyang keulhèe. Syarat nyang keupeuet, beulanja bèk tan ngon bloe asam ngon terong, artinya beuna beulanja. Lagèe haba bunoe mi, meunyoe aneuk tajok u dayah, ét raseuki mak meutuah, geupeumudah lé Allah Taala, bahkan ngon na wab aneuk dayah, geupeumudah raseuki lé Allah Subhanahu wa Taala untuk tamita raseuki takirém aneuk u dayah. Kemudian syarat nyang keulimong, peutunyok gurèe. Artinya troh dayah na gurèe, geubimbing lé gurèe. Syarat nyang keunam, beutrép masa. Artinya beutrép tajok beuet aneuk. Bèk ya beuet na, tapi tanggong tamat Iqra na. Ureueng syik lôn nyang lôn tuan peumulia. Nyoe masa mak lôn peugah. Cukup parah mak. Droeneuh neuduek inoe neupiké keuadaan aman-aman saja. Nyoe seumaken ukeue mak meutuah, keuadaan seumaken parah laju-laju. Bèk neupiké ukeue mak seumaken jroh laju-laju. Kaphé uroe nyoe mak meutuah, uroe ngon malam diseumiké mak meutuah kiban cara geutanyoe ureueng Islam beutatamong dalam agama-agama kafé. Dalam Al-Quran lé Allah Taala neupeugah, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudi dan Nasrani ureueng syik lôn sekalian, han seunang até dilom apabila geutanyoe ureueng Islam gohlom tatamong dalam agama ureueng kafé. Bèk teubayang mak cara ureueng kafé jipeuhanco agama Islam, jak reuloh meunasah tanyoe. Bèk teubayang mak meutuah ureueng kafé jak reuloh agama Islam ngon jak poh ulama geutanyoe. Kon. Meunyoe meunan cara mak meutuah, otomatis mereka akan gagal. Kiban cit uroe nyoe kafé jipeureuloh agama Islam? Melalui strategi-strategi mak meutuah, melalui trik-trik mak meutuah nyang kadang-kadang hana tasadari, nyang strategi nyan teungoh geutanyoe alami dalam kehidupan sehari-hari. Meunyoe taneuk boh perbandingan mak meutuah cara ureueng kafé jipeuhanco agama Islam, Peureuséh lagée angén seupoi-seupoi ngon angén badée. Angén seupoi-seupoi neutuoh mi. Angén seupoi-seupoi lagée angén malam nyoe, le tiga hana, tapi leupie meusab-sab troh tuleueng. Simacam teuk angén badée. Angén badée tiga jih, angén badée. Hai angén badée tiga. Teukeujot neuh, angén badée tiga. Kami bak siuroe, angén badée ngon angén seupoi-seupoi peugah haba, nak jaga ureuëng teungeut. Ikheun lé angén badée bak angén seupoi-seupoi. Deh, pu poi, soe tiga dua teuh, nyan ikheun lé angén badée. Hai ka tiga lôn. Angén seupoi-seupoi pane tiga droe tiga lôn. Kai meudawa-dawa dua, dudoe kheun lé angén badée. Hai. Bék tameudawa han putôh. Pat cuma bak pineung na bu angén saboh. Meunyoe memang bu angén nyan rhot u yup gara-gara kah, beurati tiga kah. Meunyoe memang bu angén nyan rhot u yup gara-gara lôn, beurati tiga lôn, kheun angén seupoi-seupoi. Ka beureh? Soe meulayi phon, kheun angén seupoi-seupoi. Boh bak droe keuju, kheun angén seupoi-seupoi. Maka icok can lé angén badée. Bu angén turi mak bu angén? Turi. Tok hék bak ureuëng kota. Bu angén cit meu'en lam angén jih. Meunoe hai mumat micong, cong bak pineung bu angén nyang meunoe mumat. Cukôp gat mumat bu angén. Nyoe contoh, mi contoh. Bék na peugah teungku bu angén, lôn pupom dak kuan. Contoh. Ikheun lé angén seupoi-seupoi meulayi ju. Icok can lé angén badée mam tuwoh. Meugok-gok bak pineung. Meureuon itan bu angén. Cit ié angén meu'en jih. Icok can lom. Meureuon itan. Dudoe kheun lé angén seupoi-seupoi. Hai. Kiak éh-éh udeh, hana meupuléh pih. Ka eu buet lôn teuka. Imeulayi teuk angén seupoi-seupoi. Angén seupoi-seupoi nyan imita lungkik-lungkik phon. Phon iproh lam lungkik geuti. Leupie troh lam tudeueng glah siklek jaroe. Keumudian iproh rot wie teuman. Glah bak jaroe mandua blah. Keumudian iproh lam lungkik fa. Iproh. Nyoe bék na praktek, na praktek. Iproh sigoe teuk meutumpôk u yup. Ikheun lé angén seupoi-seupoi, na ka kalon, sipo buet rhot u yup. Kon tok buet lôn. Meunan kheueh bandengan mamtuwah uroe nyoe kafé, dipeuhanco agama Islam, peurlahan-lahan, peurlahan-lahan, bacut-bacut, nyang tanpa geutanyoe sadari mamtuwah, uroe nyoe tanyoe ka peurlahan taikot agama kafé. Bék jiôh tapeugah mak, maka cukôp peunteng tapeugah acara lagée rupa mamtuwah. Uroe nyoe meunyoe na dakwah lam gampông teubatas mamtuwah. Isra Mi'raj, Maulid Nabi, keumudian memperingati halal bihalal. Teubatas meunyoe dakwah Islamiyah, tapi meunyoe dakwah kafériah mamtuwah rab tieb-tieb malam. Sabe-sabe per detik dakwah kafériah dan tanpa kita sadari tanyoe terkadang termasuk pendengar dakwah kafériah nyang budiman. Uroe nyoe mamtuwah teukalon mi perbedaan. Muharram tahun baru Islam ipeuseuk bak kalender. Nyang jatah tanggai 20 meuseu ipeuseuk bak tanggai 21. Maulid barosa, Maulid barosa mamtuwah jatah meuseu tanggai 19 ipeuseuk bak tanggai 20. Mandum ipeuseuk. Tapi atra-atra laén mamtuwah hana ipeuseuk. Tapreh-preh uroe teuk takot buleuen Maulid lam buleuen puasa ipeuseuk. Uroe nyoe na bak kalender mamtuwah na 14 Februari, na saboh tanggai, nyang tanggai nyan peunan uroe Valentine. Droeneuh mi hana teupeu Valentine, aneuk dara mungken teupeu uroe Valentine. Uroe Valentine nyan hari berkasih sayang, hana ipeuseuk mantong bak 14 Februari keu bak 15. Hari Valentine, hari berkasih sayang. Sehingga ramé aneuk-aneuk geutanyoe, generasi-generasi tanyoe nyang rayakan hari Valentine, putra hari Valentine. Hari Valentine nyan teusang-sang hari berkasih sayang. Cewek ngon cowok kadang tukar-tukar kado. Miwa ngon miwa kadang tukar-tukar bunga. Panék ngon minék kadang tukar-tukar coklat. Tuléh lom bak surat. Wahai adinda di Peulajingga, salam kangen selalu. Kaulah bulan, kaulah bintang, gara-gara kau aku banyak utang. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, cuma beol yang banyak. Kita tahu bahwa harga cabe, bawang, tomat itu mahal. Namun lebih mahal nilai-nilai cinta kita berdua. Kita tahu bahwa penjajahan di atas cinta harus dihapuskan. Karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Oleh sebab itu, kemerdekaan cinta telah sampai pada saat yang berbahagia, aman dan sentosa, tertanda beujo bak ujong surat. Saleuem Valentine. Padahai nyang habéh buet mamtuah, ayah, uroe Valentine nyan adalah uroe kelahiran seorang pendeta di Amerika, St. Valentinus. Yang St. Valentinus nyan telah berhasil menyatukan dua kubu Kristen yang bertentangan pada masa itu. Sehingga ateueh keberhasilan St. Valentinus diabadikan oleh ureuëng kafé sebagai hari berkasih sayang. Beudôh tanyoe uroe nyoe rayakan uroe Valentine sama dengan bila mana tarayakan uroe Valentine sama cit lagée tarayakan uroe lahé pendeta. Hana sadar mamtuah, bacut-bacut, silangkah-silangkah taikot budaya kafé. Bék jiôh mi watée ulang tahun, kalon ulang tahun aneuëk teuh. Hana salah mi rayakan ulang tahun, tapi cara jih pat takalon, kheun bak artis keu nyoe mi. Takalon teuk watée ulang tahun aneuëk Raffi Ahmad. Ijih ibloe boh lu saboh, kemudian ibloe lilén. Meuseu ulang tahun keu nyang 20, ipeugah lilén angka 20. Ulang tahun keu nyang 5, ipeugah lilén angka 5. Lheueh ipeugah lilén angka 5, i ateueh na ujong, itot bak ujong lilén. Óh lheueh itot bak ujong lilén, kemudian ipruh. Na hireuen, lheueh itot ipruh. Nyoe, lheueh itot ipruh. Adam, deh nyoe memang ineuk pruh keupeue itot. Meunyoe memang ineuk tot keupeue ipruh. Lheueh tot ka pruh, ilhak pruh gampông. Ulang tahun aneuëk nyang limong, geujak u keudè beurudun geubloe boh lu saboh PPX keu beuraya, geupo rumoh. Kemudian geucok lilén geupeuduek i ateueh, nyang brat pungo ka meunan. Meuseu ulang tahun keu nyang 10, geubloe lilén 10 krek. Ulang tahun keu nyang 15, 15 krek lilén. Paih ulang tahun nèk 150 kamu. 150 krek lilén. Keu ramé-ramé, "Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you." Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. 100 krek lilén, sikrek lagèe maté. Ni maté nyan. Rayakan ulang tahun hana salah, tapi cara nyang salah. Pakon han watèe ulang tahun aneuk tahe nyang aneuk yatim takusuk ulèe aneuk yatim. Tabagi seuseudekah keu fakir miskin, tayue-yue meuseulaweuet keu aneuk yatim, bak aneuk yatim nyan pakon han meunan. Ih, karena artis hana ipeubuet meunan, tontonan tanyoe bak artis sehingga roh taterapkan lam kehidupan. Maka lagèe lôn peugah bunoe mamtuah, perlahan-lahan, perlahan-lahan, taikot budaya kafé tanpa kita sadari. Mak gurèe ureueng syik lôn nyang ulôn tuan peumulia, maka kembali kepada dasar mamtuah. Nyoe masa mamtuah, aneuk teutap payah tabi ileumèe agama. Di sampéng ka tabi ileumèe agama keu aneuk, geutanyoe juga payah tamita ileumèe agama. Sebab kayém tadeungoe-deungoe mamtuah bak-bak gurèe, bila mana hana ileumèe agama mamtuah, hana ileumèe agama, tanyoe taibadat mamtuah sia-sia, han geutueng lé Allah Taala. Na dua boh dosa, mak. Nyang dua boh dosa nyoe akan terus sabe-sabe mengalir kepada geutanyoe. Sabe-sabe han putôh-putôh, han putôh-putôh. Meunyoe dosa ceumeucue, teungoh taceumeucue nyan sagai meudosa teuh. Dosa tameurampok, teungoh meurampok nyan sagai meudosa teuh. Dosa tameuzina, teungoh meuzina nyan sagai meudosa teuh. Tapi na dua boh dosa, mamtuah. Nyang dosa nyoe sabe-sabe mengalir kepada geutanyoe han putôh-putôh, han putôh-putôh. Peue teuma teungku dosa nyan? Nyang peurtama, dosa hana ileumèe agama. Umu 12 thon, lewat sideutik, lam detik nyan gohlom tabeudôh tamita ileumèe agama, maka mulai detik itu tanyoe sabe-sabe, sabe-sabe meudosa. Pajan barô hana lé meudosa mamtuah? Di saat ka tasut droe daripada beleunggu keubodohan, tabeudôh tamita ileumèe agama, nyan barô hana lé dosa. Seulama gohlom glah ileumèe peurlaén, seulama gohlom tabeudôh tamita ileumèe agama, maka seulama itulah tanyoe akan meudosa mamtuah. Nan jak beuet mi? Nah, nan jak beuet. Alhamdulillah, memang na ceukat bunoe di Teungku. Meunyoe gampông nyoe Teungku, meunyoe jak beuet kan tak peugah. Meulasah ulang. Nyoe, na ceukat bunoe deungon kuan diri. Nyoe Teungku, kuan nyoe ureueng jak beuet. Nyoe dalam Teungku. Hala Teungku ulak sampai troh luwa. Ulak, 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 ulak sampai troh bak trah rumoh di dalam kosong. Hai mi. Lé Nabi neukheun lam saboh hadis, "Tarkut ta'allum kabirah." Dosa tinggai beuet, dosa rayeuk meutuah. Dosa tinggai beuet, dosa rayeuk. Ubé raya dosa hana tajak beuet. Kemudian dosa, pahala tamita ileumèe agama juga ubé raya. Pahala ubé raya, dosa hana tabeudôh tamita ileumèe agama juga ubé raya. Neubeudôh meutuah dari rumoh tajak beuet. Troh bak beuet, teungku geukheun bismillahirrahmanirrahim. Droeneuh bismikallahumma ahya wa amut. Krok teungeut. Teungku geusurah meukuboh-kuboh i babah. Droeneuh meukuboh-kuboh tarék nafah. Kroh lé, kroh lé neupeuleueh. Nafah nyang neupeuleueh lam majlis ileumèe meutuah. Nafah nyang neutarek lam masa beuet, sigoe neutarek, geutuléh bak buku malaikat, subhanallah. Meunyoe neujak beuet meutuah troh balèe keunoe teungeut neuh. Teungku geusurah kitab droeneuh teungeut, nyan dubna geubri pahala lé Allah. Pahala geubri lé Allah Taala sadub ngon bulèe nyang na bak badan teuh. Dubna bulèe nyang na bak badan, maka dubnan geubri pahala lé Allah Taala. Tapi meunyoe neujak beuet meutuah, neuba kitab-kitab, neuba gèsè-gèsè peue nyang peureulèe tatuléh-tatuléh, muphom peue nyang geupeugah lé gurèe, maka pahala neubri lé Allah ngon wab muphom mita ileumèe nyan sama cit meutuah lagèe pahala jak umrah. Nyan ban pahala mita ileumèe. Maka, dosa hana tajak beuet, seulama hana tabeudôh tamita ileumèe agama, maka seulama itulah kita akan sabe-sabe, sabe-sabe meudosa. Pakon aneuk miet gohlom balek jak jok beuet, pakon? Kareuna watèe ka balek, idih ka bak dayah, watèe ka balek, idih ka lam ileumèe agama, sehingga hana lé meudosa. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, dosa yang terus mengalir kepada geutanyoe, yaitu dosa tinggai seumayang. Meu'ah cakap, mak. Kadang asa bunoe hana taseumayang. Neuhat malam gohlom takasa. Neuwoe siat teuk neujak éh, teungeut neuh, keu gob hana neukheun. Neupeugah keu gob hana, neukalon nyang kon-kon hana, nyan teungoh neuéh nyan mantong lam keuadaan meudosa. Neubeudôh éh singoh beungoh, neuduek bak keudè kupi. Duek bak keudè kupi cuma seubatas nyak jieb kupi, keu gob hana neupeugah. Nyan lam duek nyan juga mantong lam keuadaan meudosa. Pajan hana lé meudosa? Di saat neubeudôh nyak qada seumayang dan hana lé reuncana untuk keubah seumayang. Dosa tinggai seumayang meutuah dosa rayeuk. Jangankan di uroe akhirat, lam donya neupeuleumah azeueb lé Allah Taala. Yoh masa Nabi dilèe saboh jan, na sidroe ureueng keunan troh teuka. Geujak teumanyong nibak janjongan, pakiban huköm nazar dihamba. Nibak siuroe aneuk di ulôn sakét ngon wayang karab binasa. Lôn mita ubat rata jeuet dukon, lôn peuglah kaôi rata aulia. Teuma siuroe roh lôn kheun di lôn, Allah Tuhan lôn puléh aneunda. Meunyoe bit puléh boh até jantong, lôn peuglah kaôi ngon ié bui tuha. Sidroe ureueng geumeukaôi aneuk cukôp treb ka sakét. Geukheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bila mana aneuk lôn puléh bak sakét, maka lazem ateueh lôn, lôn teumanong aneuk ngon ié bui tuha." Rupanya watèe ka puléh geujak mita teuk bui, inoe lam laôt taduek pane na bui. Ka susah kiban cara geujak mita bui. Geujak bak Rasulullah geujak peugah hai lagèe nyan. Cuma geuseuôt oleh janjongan, pakon susah that meunan di gata. Tamita ureueng nyang tan seumbahyang, meu-ie seurayong tapreh di gata. Nyang keudum paléh nyang tan seumbahyang, geuboh tamselan lagèe bui tuha. Neukheun lé Rasulullah, "Bila mana gata na kaôi, taseumanong ngon ié bui tuha, hana payah mita bui tuha laén. Jak bak rumoh rata rumoh nyang hana ureueng hana seumayang, cok ié saboh tima, keumudian preuk ucong bubong, theun yup tima. Maka ié nyang rhot ucong bubong nyan ro lam tima, puwoe teumanoe aneuk, anggab nyan adalah sibagoe ié bui tuha, kareuna tatueng bak rumoh ureueng hana seumayang. Nyan ban dosa hana seumbahyang meutuah." Maka meunyoe na kaôi meuteumanyong ié bui tuha, hana payah mita bui. Ya. Jak ju bak geurupoh hana seumayang. Preuk ju ié. Yoh masa Rasulullah mi lagée syair saat nyoe. Nyan keujadian jih, mak, keujadian jih. Meuninggai sidroe ayah. Ijak aneuk bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayah lôn ka meuninggai, ya Rasulullah." Dudoe neukheun lé Rasulullah, "Meunyoe memang ayah gata meuninggai, maka lakukanlah sebagaimana biasanya, seumanoe, beukafan, beukubu dan sebagainya." Dudoe neukheun lé aneuk muda, "Ya Rasulullah, ayah lôn memang ka meuninggai, ya Rasulullah. Tapi, kon lé wujud manusia, ya Rasulullah, ka meurubah keu bui." Sehingga neujak Rasulullah, singkat cerita lôn peugah mak, neujak Rasulullah bak rumoh nyang meuninggai nyan. Geusilak ija lé Nabi, krab geusilak ija. Watée geusilak ija, rupanya bit ka jeuet keu bui. Dudoe geuhôi aneuk muda, geukheun lé Rasulullah, "Aneuk muda, gata nyang leubeh toe ngon ayah. Uroe nyoe lôn tanyong bak gata, wahai aneuk muda, ayah gata kira-kira sipa utang nyang lôn bayeue?" "Hana, ya Rasulullah, ayah lôn hantom pernah geumutang." "Kira-kira ayah gata na geukheun keu gob, na geupeugah-peugah keu gob?" "Hana, Rasulullah, ayah lôn meunyoe geuduek bak keudè, jangankan keu gob, meukeudroe hana geupeugah." "Ayah gata na kadang hal-hal laén nyang peubuet nyang hana meubayeue lom?" "Hana, ya Rasulullah." "Namun peue teuma keusalahan ayah gata sehingga rhot that adeueb bak Allah Taala?" "Nyang na teuingat lôn, ya Rasulullah, ayah lôn hana geuseumayang suboh saboh watée, ya Rasulullah, saboh watée." Dudoe kheun lé Rasulullah, "Oh, hai aneuk muda, tinggai seumayang meurupakan desya rayeuk. Jangankan di uroe akhirat, lam donya neupeuleumah adeueb lé Allah Taala." Sehingga uroe nyan mamtuah neumeudoa lé Rasulullah terakhir, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Meunyoe memang neuadeueb umat lôn, ya Allah, hamba Droen, ya Allah, bék neuadeueb sinoe lam donya, ya Allah. Bék sampai maté aneuk, tinggai aéb bak ayah. Bék sampai maté ayah, tinggai aéb bak aneuk. Bék sampai maté peurumoh, tinggai aéb bak lakoe. Bék sampai maté lakoe, tinggai aéb bak peurumoh. Bah neuadeueb sideh lam kubu, ya Allah, bék neuadeueb sinoe lam donya." Maka mak ureuëng syik lôn sekalian, inan kheueh terakhir meuninggai ureuëng hana seumayang, hana lé jeuet keu bui. Seandainya hana neumeudoa lé Rasulullah, keumah teumandum. Ka lé tadeungoe pengumuman meunasah, pengumuman. Anu bak Allah, na sidroe bui agam. Pakon hana seumayang. Minggu keu ka lom tadeungoe pengumuman, pengumuman. Anu bak Allah, na saboh bui inong. Pakon hana seumayang. Alah na neumeudoa lé Rasulullah mamtuah, ureuëng hana seumayang. Neuadeueb, bék neuadeueb sinoe lam donya, bah neuadeueb sideh lam kubu. Rayeuk that desya mamtuah takeubah seumayang. Bahkan tapeuéléh-éléh seumayang. Bahkan meunyoe takalon lam kitab fikah mamtuah, bila mana taingkar seumayang nyang wajéb, akan jeuet kafé teuh. Ikheun lé gob, hai. Ya ka seumayang, ikheun ka seumayang juga hana wajéb bak lôn. Meunan ikheun ka seumayang, ya ka seumayang juga hana wajéb ateueh lôn. Nyan meunyoe meunan tutoe mamtuah, lam teudong nyan akan murtad, naudzubillah. Maka mamtuah, peunteng that ileumé agama. Sampéng tanyoe miet meutuah nyoe masa, le tabi ileumé agama keupada aneuk mamtuah. Meunyoe aneuk ka na ileumé agama mamtuah, bék sampai mamtuah tamong lam neuraka gara-gara aneuk. Meunyoe tamong lam neuraka ngon uap desya droe teuh mak, tamong neuraka ngon uap desya droe teuh ayah, nyan mungken biasa. Tapi meunyoe tamong lam neuraka ngon uap desya aneuk, tamong neuraka ngon uap desya gob, nyoe mamtuah nyang sakét that mamtuah. Maka mamtuah beuneuh yakin mi, bila mana aneuk na bak dayah, droen akan bahagia dunia dan akhirat. Taruhlah han bahagia lam dunia, droen akan bahagia manakala neuwoe bak Allah Taala. Lam kubu, lam keuadaan seupôt, dikirém lampu oleh aneuk melalui doa. Lam kubu, lam keuadaan grah, ikirém ie oleh aneuk melalui doa. Lam kubu, lam keuadaan sijuek, dikirém seulimut oleh aneuk melalui doa. Siuroe simalam seumayang limong boh watée mamtuah. Lheueh seumayang luhô, isaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Lheueh seumayang suboh, isya sebagainya, isaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Aneuk han dibeudôh bak teumpat seumayang mamtuah. Ibeuet jaroe dimeudoa bak Allah Taala, teuingat keu mak, teuingat keu ayah. Naudzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Neubeuet jaroe tameudoa. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اختم آجالنا ولوالدينا يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا ولوالدينا بسوء الخاتمة والشقاوة. اللهم أحينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، واحشرنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اجعلنا من أهل السعادة والوداد، ولا تجعلنا من أهل الشقاوة والعناد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Maka yang terakhir mi, tameuseulaweuet sama-sama karena nyoe momen memperingati Maulid Nabi keu jeuet mi. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم. محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Rahmat Allah dan seujahteura ateueh Nabi pang ulée kita, Muhammad dan sekeluarga, bandum sahabat semua rata. Gaséh sayang ya Rabbana, kamoe lamiet nyang hina-hina, maté lam iman nyang sempurna, di akhirat azeub bék na. Bék jitipée lé Iblih donya, lindong kamoe ya Rabbana. Amin, amin, Maulana amin. Amin, amin, doana. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Nyoe na haba lôn nyang gasa mak teupeh peurasaan, nyoe 10 tu ulée lôn tuan lakée meu'ah, bri tameu'ah, peue ka neupeumeu'ah. Lôn akhiri deungon lafaz nyang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.